Bonzour, mo kontan mo retrouv twa, mo kontan to la ankor enn fwa se matin pou ekout zistwar ki nou finn kontigne. Si toutfwa to pa ti la yer, to pa'nn ekout listwar, mo demann twa, to kapav reget bann video, premie video ki nou ti ena, deziem osi pou yer, sir nou paz Facebook ou sir nou paz YouTube, pou ki to konpran, to kapav res avek nou ansam dan sa zistwar la. Donk, listwar yer ki nou ti gete ki Abram, li pran desizion lor li, li desid pou al dan enn pei ki Bondie pa'nn dir li ale, li pa'nn konsilte Bondie, e sa desizion la finn permet li pou komet enn pese, li finn koz manti, li finn dir so madam pas pou so ser, pou ki bann dimoun kapav akeyir li. Me selman, mo ti anvi dir twa dan zistwar la, verse 17, les mo lir li avek twa. Mais l'Éternel frappa de grandes plaies Pharaon et sa maison au sujet de Sarai, femme d'Abram. Mo ti anvi dir twa se matin, si toutfwa twa osi to finn pran bann desizion lor twa, to finn komet bann zafer ki pa sipoze fer, to finn dir enn mansonz, mo anvi montre twa, parey kouma Bondie inn fer pou Abram, Bondie li touzour alev dan to lavi. Bondie pe touzour travay, Bondie anvi rektifie lesoz dan to lavi. E mo ti anvi partaz sela avek twa se matin. Dan zistwar la, Bondie pou travay dan lakaz, leker, lespri de Faraon. Pou frap Faraon de bann gran ple, e Faraon pou al realize ki Abram finn koz li manti. E pou fini par apel li, pou dir li, kifer to'nn koz mwa manti, kifer to'nn dir se to ser alor ki se to madam. Mintnan, ale, je t'en prie, kit mo lakaz, kit sa pei la, retourn kot twa, parski mo rekonet ki sa Bondie ki to servi la, se enn gran Bondie. Parfwa, to panse ki seki mo'nn fer, li pa bon. Biensir, li pa bon, pou ena bann konsekans ki pou swiv, me Bondie, li alev. Bondie anvi rektifie le tir dan to lavi. E mem si to'nn fer enn pese, to finn fer kelkesoz par tomem, to pa'nn konsilte Bondie, Bondie touletan trouv enn fason, sa Bondie ki nou servi la, pou ki so nom kapav et glorifie. E se koumsa mem ki Faraon, malgre ki Abram inn fer enn erer, Faraon, li'nn aprann konn le nom de Leternel. Mo invit twa osi pou fer de mem e mo donn twa randevou demin ankor enn fwa.